Witam serdecznie, ja się nazywam Mikołaj, to jest Sniper Elite V3, co tu się długo nad tym sprawiać. Tryb wieloosobowy, no jak dla mnie praktycznie nie istnieje. Totalna kamperiada, chowanie się w zgliszczach budynków po dwóch stronach mapy, a la gra w Dwa Ognie, cóż, raj dla kamperów. Kampania jak to kampania, idziemy, skradamy się, strzelamy, grafika przyzwoita, duży plus, widać nogi. Oprócz tego, headshot, headshot, headshot oraz oczywiście headshot. Dla miłośników wnętrza ludzkiego ciała pozycja obowiązkowa. Trochę rzucania granatów i strzelania na bliski dystans, choć zasadniczo nie polecam, bo wtedy gra robi się dziwna. Plus za różnorodność strzelamy nie tylko do Niemców, ale również do makaronów. Zgon, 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 czyli rzeczywistość snajpera na wyższych poziomach trudności. Anaconda! Jakieś punkty, jakieś levelowania, przed misją możliwość wyboru uzbrojenia i owego uzbrojenia możliwość modyfikacji, jakieś tryby hordy, granie w koopie, takie rzeczy. 8 na 10, jak ktoś lubi strzelać.